ilitum kace pang bolo pulo tangte ate mati tame kiringgi abang ke ilitum mata elo lasi la 10,434 square kilometer along angbong ke doke PGR sita PVR sita akapreka sonan sita la ke ilitum along lelo la pela so along li kace rai kom ye bang ke ilitum karbiang long arata party song ahui cilir le pimpen arna marni kirim pen ilitum cilir ceplak le pimpen sita me da ke ce song nang po la sineli pini la bang so sit in demonstration amea hong pen karbiang long arar pan ka chuning rigang tung mangalo ladak ilitum kadok kawe alam matha the pin pen cilir dam le pin pen party alam song alam cipu pe pin pen arna marni kirim arna marni ka ciki alam matha the pin pen ta da ilitum je song nang po athela 10,434 square kilometer hello ilitum ache the abong lo labang solong lile ilitum ache pang bolo pulo tamte ilitum athe masi lake kijut kibir nasi dampo athe ilitum mason kheiso maratum ke longli pen pete renguni ilitum ke longli nangi longli pen si aprang pen ilitum kachete bok la so longli pen si ilitum bangke rengnai la pen la karbiang long puke karbi la bangso pirthe thake along ka prek ke karbiang long puang long ka prek ke avelu ilitum ridame se ridamia dim mata avelu pule dam sita hujai longka le roko pule dam ita golaghat le roko hala puni nijang karbiang long na ta dambom te meghaloi le roko khasi jointia hills le roko hala dake ilitum adima klong avelu lasi la 10,434 square kilometer hello ilitum ka cherai nangi la pen la cherai thek veg nangi Kecengsi ke autonomous Karbiang Long autonomous council ki kachariya bang puatum si arpulo la bang solong le kerai kom chenjia pan ke sita alang litum pan si kilok jora bang ke coba de alang litum ta nani ki uneda dadim dokok tai mene sita elitum kaduk kawe Karbiang Long arasta dake cerap dunang po cetu dunang po alang litum along sita jakong orang abang ke elitum pi dunang ko non alam ta Februari ke damtang Februari ciklu si hadak piprung dudlo elitum Karbi Student Association na members atum arenge suatum dolo ahu ke suatum dolo amek arwag lo labang so pi ke council la sor sita me cecak lo nil tung labang ke claim picun populo sita piniar nian ka claim ka picun ji apan kabori elitum theklong leder joine si kopila Karbi Student Association la penke akaprek cesong ra perasong atum sita me labang so kace song ang kunga bangke amo bangke dengnang koklo lapen la bangke alang litum ipu bangke la ke halaso eviction chun cetik pleng kletik ke claim kletik ke la bangke ing tom telo pusipulo la sila dak ke Karbiang Long arat sita itu dunang po cerap dunang po thegan unan ki adat pen sita me jakong horang pen sita me alam ithi pen sita me dake bidi sore sita me dake cerap ceto dunang pong pen kaduk kawayong silitum cerap cirilo pulotan te nilip nihang cintong ronghang amri Karbi arat jong si ilitum cerap ceto lo pulote ki un edet nangji alam ave la silitum un vegji pinigali da penap ilitum unji ilitum chunji la pen ilitum jong si Jesong bom lo pulote ilitum Karbiang Long Autonomous Council kacaria bang pusim sita me Karbiang Long arat alam karbia kari ya sona bangke budok lasi long le jong si avelo pulo tangte ilitum ke non ke autonomous state pi neta hangbom je autonomous state hangbom ita lapu jong se along le avedet pulote sining pen long le adak le ilitum autonomous state ke sing miji gali ladake to bang asim dulu ahom dulu bang nang pet baret lo pot ha ciklu long pi ciklu long so long le dam nang hadak le do dam nang pule litum ke thegi gali labang so along le la 10,434 square kilometer along le along si ilitum ke thisita tinang po reng nang po labang so along le along si ilitum det kali le ilitum asu selat atuman si tamel adak si ilitum ke reng nang po lasi labang so along le bangay Karbiang Long arat ke doan si tame nang kongres along le cerap dun si tame BJP along le cerap dun si tame ASDC along le cerap dun si tame APHLC along le cerap dun si tame labang so alam bangay chini pemesi labang so kache song along bangke kopiloma cerap dun nang po ceto dun nang po may bidi sore pen
sab-sabe cer-cerwe puita kia dat pensita me cerap dunang po. La cerap dun lo pulo te ilitum kadok ave cerap siri lo te ki une ji Allah makam masi ave. Nona ting pulo te ilitum cethan bom lo. Council pen nona mat ke ining theklong ke claim ke dam ji bang ilitum theklong ledet pula tum la putang ho la bentang ho pu pensi ka peder ji ka paten ton ji nasi dam ampen ilitum ke lason karbi tu maningang thin ke langdam pe milu te la si bang alun ki neta ke duilo ke tereng amelor bu ke malon so war pong ke awedet po la si la tung bang ke government atum noi council authority atum ke la por bang pedam nai pedam je pangsam je chet pumu pangsam joy la si hala bang so pangsam jo je phan ka pangsam hek je bang phan ke pape claim long le det nang ili tum la lo pulo tangte la pen pini la dakle ke dochor nai gali litum karbiang un pulote thek pulote aku ke thek the nai ki une de nang yalam dawe ilitum arong adon anut along la bangso birta bang ilitum pon thek nai la sila ke arni si che song lo te chun de po la de ge tum long nang le ge hala da kheronia dungarai tum si la kali la dak si tame pulonia dungarai tum si pochoji ke puhala puni litum kopino wesa sor si tame la bang ke matha nolu la solong li ke non ke bang ke nang ke pet kom lok lo la so nang ke pet kom bang ke litum ke jasmet pet ke ahok pet ke Karbi Anglong Autonomous Council kacaria bang puatum si non kacari bang atum si lambang ke arjunang po athe litum ha prang khorsing terang taha prang kopine sotro singa tum bangi puge non ga level hala tum konane chok che derlo mene chok cedera posi pini la sonang e plang lo ita hala tume chok cedera po ni tum ta che pe chok cede ji po bang ke chok cel la bang ke alang li tume pe chok ji bang phan bori nang po li tum si tame cerap citu dun nang po la pen ili tum la bang so lama bang kapaten ton la putang ho la bentang ho pu pen ke ko pinal so kapaten ton pen la bang so lam kapang sam heji abidi ke klema bang ke ili tum pa pe klem long le det nang ji lan lo pulo tangte ili tum chunji neli ning theklong Karbi Student Association pulo te gopilo khaya monon pi labangso district ar puke monang li tum kadowe la non lo ka charli bong owe kimia tuma phang korolong sinang leji pulong te hala nang li tuma phang korolong nang ke le hut ke ha ronggang sam ke pon khay sitame long ri long pa sitame ronggang sam ke pon hutan si hala so thengyon sinang li so phang korolong nang le pulo te la ta chok chidet po lasi ilitum aka break politics alam lo hala le aka break lo ita non labang so por hur bang ke gopiloma ilitum ka doka weta chetu theknang po chesong theknang po cherap theknang po bidi sore tangka maha asawasub duan sitame jakong horang sitame ilitum cipi ji theknang po la pen la so theklo pulong te la so ningang thinyo ilitum abang puting aning yang thin long da thap lo pulo tangte ko pila ilitum ki chun se deji ki une deji alam ave ilitum pini labang so dharna ke do ilitum pini PGR long pen encroach ara tum phan flung nai puke kuman ne akhe phan kelang selet walam kali halake kuman ne particular isi akhe phan kelang selet walam kali lake ko pila PGR pulo te ko pilo chelong chainong phan mati ilitum chelong da pangrengi chainong da pangrengi ke bi da pangrengi ke ulong te hala bi phak sitame gopiloma atum da chupana dim do nai chuju ya dim do nai lasoka chupana chuju ya dim ka wede da posi men 11 conflict anange do bom loma thela so jo ke do ke aningkan wang sita da ke men 11 conflict do her ke lasila hui jong si dolo polote asap ke rai bang ke doji pusi nili matha lapen apong lo chethan lo Council pen sitame ke claim un anna sona bangke ing tonti pinsi claim bom nang pu halada ko pina flex pen benar tap dam lok chalegi thur reji ke ka da reji galilo ala tum jong silada ko pina benar bi polote RCC si bidam nai ke theng phun sita o theng dak lu la tum puang ji puadim do nai mati chulam ko pilma jola sana flex taram lok lo la ke bange tar lok lo war chor lo hala hai leke claim nang ya kamali lake usomar ki ju alam gali lasi lepo ni lile ningge nang litum le ningge kado be tum le ningge setame hadak si lepo lase alang litum sitame kithir klong asap verle claim sita laso kithir klong kapi thir klong thegia bang apang si claim nei nili
ibu banglain lo la so flex taram lo ke ni bolo da uta ke thenga diman ke theklong ge litu la hai ka do ko elam lo ke litum ke jong hele che tham jong hele chi pusita ke leji ke methang along si leji methang a council along si leji leta lenang kok lo la council ke lituma self local self government lo la sila local self government atum si ke claim nang ya sai an do sita la bang so long le phelang ke rai khom ji phanda lang litum si claim nang pu la penalang litum claim pu si ning thelo ning ki la penalang litum yong se konane ka cerap du nai do pulute litum ka do ka beda cerap du bola da ke party alang mangvelo la ka pre kalam da mangvelo la pen ke ni li party along ka cerap du na kar bi ya rada phan sita me ga chuning ri gang tung bang ke lain lo nang BJP long le cerap dun sita me Congress long le cerap dun sita me la so national party long ya me la dak si ilitum bang ke do nang yi Dakar biang rat sungkrung lo kar biang long non sungkrung lo pulote BJP long ke do tu umpan Nagpur ke nang chehang he mati manang hangi ma nang hang he ke wang rom noi da ko nang tum suwang lo ke nang pupe ke Congress long cerap du na tu umpan si tame go pilma dak Delhi wang rom no ho nang tum dak sungong lo ke nang hang he lo la se ilitum ke dak si do nang po dak si reng nang po la dak det ka ilitum det kalile litum asu selet tum da dak si do nang po la si ruilem det lo la 10,434 square kilometer hello along le hello ili tuma che thia bong lo la so che thia bong ke ili tum pi phuk no lo la le ke pi phuk lo ta the masi ki thilo la pen khe ke long ri long pat ke pini yong si Jepang border lo pulo te pen son se ga long prek ke la so long ri long pat ke long am de lo long prek ke la so na kar biang long ga velu la son si khe ta pini yong si ili tum Jepang border lo chipivir de lo pulo te pen ap ke siningang song pen nang klok le lo te plong pen nang su se lo la si la so lama bang ili tum jam pen non apor bangke non la bang so we bangke non apor bangke ili tum kache song padu pule pu ko kata cho hello la pen nili tengke ili tum ke non na uvi etum ke kache song padu lo la so kache song padu lo bangke ko pil ili tum party le che pe the nai gali song le che pe the nai gali ili tum kache pe the nai ke khe la pen ke long ri long pat la pen la bang so alam yang si ili tum ning thing long ke thap tek lo pulo dang te ili tum mang bong khaje ton te an sita che ton eji pu si neli mata la si neli lam the pinian ke la pan se ing ton ko ka